RVA a ngai thuzui nu le pa u le naute aw, tuni lungdamna Lai Siangtho i zak dingin ah Luka a lian 10, a neu 38 pan 42na hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Mary tawh Martha te in ah a hawhna hi in ah, tua teng sungah ei tengkhansa i lak dingin ah, hih i leitungah bang thupi zaw hiam? A thupi zawhna i thei ding bek tham lo in ah, tua a thupi zawhna i tel thei ding zong tuni Lai Siangtho sungah en kimu kha ding hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah Mary tawh Martha te in a hawh tak ciangin ah, Martha in ah Topa Jesu hong hawh tak ciangin ah, Martha in ah leng na do siam mahmah in ah, Topa Jesu a nek ding a dawn dingte khong a vaihawm a, Topa Jesu a dawn hi. Bang hang hiam cih leh, leng na do siam i cih tak ciang zong ei i leitunga kisam mahmah hi. Ahi hangin ah Martha in zong tua mah bangin amah i a leitung ngeina mah tawh Topa Jesu lengna na do hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu a lung nopsak nuam hi. Tua ahih manin amah i leng na dona tawh amah buai mahmah hi. Ahi hangin ah Mary i et tak ciangin ah, Mary in ah Topa Jesu lengna do lo in ah, Topa Jesu a nek ding a dawn dingte khong vaihawmsak lo in ah, Topa Jesu gei-ah amah i Topa Jesu a itna le a zahtakna tawh a khe phungah tu hi. A tut kawmin Topa Jesu kammalte a ngai hi. Tun Mary tawh Martha te gel i et tak ciangin ah, Martha in ah numei khat ahi mah bangin Topa Jesu leng na do siam mahmah hi. Topa Jesu a dawn hi. Amaute kiangah hong hawh mite a lung nopsak nuam hi. Tua mah bangin amah zong amah i a neih khempeuh Topa Jesu a pia dingin ah a vaihawm hi. Topa Jesu a lung nopsak nuam hi. Ei mimal khat ciang zong lengna i neih tak ciangin ah, lengnate a lungkimsak dingin ei mimal khat ciang i lunggulh hi, i deih hi. Tua mah bangin tuni Martha in zong Topa Jesu a lungkimsak nuam a, vai khempeuh Topa Jesu a dingin ah a vaihawm hi. Ahi hangin ah khat a kisamna bang hiam cih leh, tua teng Topa Jesu i a nek ding a dawn ding, a leng na dona tawh tua teng Martha in ah amah kia buai lo ta ahih manin ah, a sep ding teng zo nawn lo tak ciangin ah Topa Jesu kiangah a gen hi. Bang hangin Mary kei hong huhsak lo na hi hiam, ci-in ah a gen tak ciangin ah, tua i theih dingin ah amah kia bek a sem tak ciangin ah amah zong buai mahmah hi. Tua ciangin Topa Jesu in ah Martha a dawng kik hi. Martha, Martha aw, nang in na tampi na lunghimawhin lunggimna na thuak hi. A kisam na khat bek a om hi. Mary in tua na hoihzaw a teel khin a, ama tung pan kilakhia lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a dawng hi. Tua in ah tun hih tangah Martha, Martha, ci-in ah bang hangin Topa Jesu in nih vei sam hiam? Lai Siangtho ah en le hang, Pasian vantung mite in ah Abraham a sap tak ciangin ah, Abraham, Abraham aw, ci-in ah nih vei a sam hi. Tua tak ciangin ah Abraham in zong, hih ah ka om hi, ci-in dawng kik a, Jacob zong, Jacob, Jacob, ci-in ah nih vei a kisamna kimu kha hi. Moses zong tua dan mah, Moses, Moses, hih a siangtho mun hi, a cih tak ciangin ah Moses in zong, hih ah ka om hi. Samuel, Samuel aw, ci-in ah Lai Siangtho sungah hih nih vei a kisamna kimu hi. Simon Peter zong Topa Jesu in ah, Simon, Simon aw, ci-in ah nih vei a sam hi. Saul, Saul aw, kei bang hangin hong simmawh, hong that na hi hiam, ci-in ah nih vei a sam hi. A tawpna tak ciangin ah Topa Jesu in zong Pa Pasian kiangah, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong nusia hiam, ci-in ah nih vei a sam hi. Hih nih vei a samna i et tak ciangin ah, hih nih vei a samna in ah bang a khiatna hiam cih leh, mi nih a ki-itna, a kinaihna hi. Tua ahih mah bangin Topa Jesu in zong Martha pen, Martha it mahmah hi. Tua ahih manin, ahi hangin ah tua a buainate sangin ah a thupi zawhna a deihsak manin ah, Martha, Martha aw, ci-in ah nih vei a sam hi. Tua mah bangin hih nih vei a samnate i et tak ciangin ah eite zong Pasian in khat vei bek hong sam lo, nih vei bek hong sam lo, thum vei, li vei hong sam den hi. I sepna i bawlnate ah Pasian in eite hong ompih den hi. I sepna i bawlnate ei Pasian i lungkimsak nuam zong om thei ding hi. Lengnate i neih tak ciang zong i lengnate i lungkimsak nuam ding hi. Tua mah bangin Ahi hangin ah bang thupi zaw hiam ci-in ah i theihsiam ding kisam hi. Pasian ading bang thupi zaw hiam? Ei i leitung ngeinate, i leitungah mi i lungkimsak thupi zaw hiam? Pasian i lungkimsak ding thupi zaw hiam? I teel nading nih a om tak ciangin ah Pasian ading bang teel zaw ding hiam ci-in ah tua tuni Lai Siangtho ah i thei ding hi. Tua ahih manin a thupinate khempeuh Pasian i piak ding kisam hi. Tua ciangin ah eite i sep i bawlnate zong nisima i nuntakna ah i an nek tui dawn dite i sep i bawl dingte om. I tavuan watiate i sep i bawl dite om. I nuntak nadingin ah i sep i bawlnate zong om. Tua hi mah ta se leh Pasian i mangngilh lo ding thupi hi. A thupi penpen, ei i nuntakna ah a thupina penpen Pasian i piak ding tuni Lai Siangtho in hong deihsak hi. Tua mah bangin eite Pasian in hong it mah bangin eite zong Pasian ading i hunte zang ciat ni. Thu ngen ding ci-in ah ei sungpia ciatciat ahi hangin ah i sep i bawlnate hong om tak ciangin ah tua thungetna zong en mangngilh thei kha hi. Pasian tawh i hun i zat ding kha veivei ciang kimangngilh thei hi. I leitung ngeinate bekbek tawh hong dim tak ciangin ah Pasian tawh i hun i zat ding, i hun manpha i zat ding kimangngilh thei hi. Pasian i hong sapna aw i zak ding kimangngilh thei hi. Tua mah bangin tuni Pasian in bang hong deihsak hiam? Pasian ading a thupi zawhnate, i nuntakna ah a thupina penpen Pasian ap ciat ni. Pasian in ei hong it mah banga eite zong Pasian it ciat ni. Pasian i a itna i innkuan sung tekah omsak ciat ni. Tuni in ah eite Pasian i inn tekah hong hawh a, Pasian ading leitung ngeina tawh ei vak zaw ding maw, a lungnopsak ding maw? Hi kei leh Mary mah banga Pasian ading ei i thupi zawhna i vai khempeuh Pasian ading ap zaw ding maw ci-in ah tuni Mary tawh Martha-te tungtawna tha la ciat ni. Pasian tawh a dang i teel nading i nuntak sungah i neih tak ciangin ah mehsawk in ah Pasian a teel hi lo in ah i lungsim takpi tawh Pasian a teel thei mimal khat ciat i suah nadingin hanciam ciat ni. Ka lungdam.